De Moien Ingrid. Moien. Dir sidd haut de Moie gepilgert zesumme mat de Leit aus dem Dekanat vum Norden. Mir hunn eng méi schwéier Zäit hannert eis. Wéi hues du dat am Éislek gelieft mat denge Jugendlechen an denger Famill? A wat bedeit dat fir dech haut de Moien hei an d'Oktav kënnen ze kommen? Jo, et war en intensiv Zait an der Famill, wat op der enger Sait ganz schéin ass, awer och en Zait, déi ganz vill Herausforderunge gehat hat. An ech war de Moien einfach glëcklich, an enger Live-Mass deelhollen ze kënnen an heihinner kommen ze däerfen. An dat hat mer enorm gutt gedoen. An ech ka just soen, ech hunn dat vermisst all déi Zäit. Ech soen dir Merci an ech wënschen der vu ganzem Häerzen nach eng ganz schéin Zäit do uewen am Éislek mat ville liewege Steng an der Kierch. Merci.